Alrighty. Oh Gott. Nagito, if there's anything you don't get, just ask me. By all means, I'll help you make sure you get out of here. Leave it to Bring me. it on, escape game. That sounds like something a teacher would say, but I shouldn't expect too much from her. Oh Gott. Okay. Wie ging das denn nochmal? Oh, da werden jetzt bestimmt lange drin hängen. Mal gucken, was haben wir hier? It's a laptop. Looks like it's on, but it's locked, so I can't really access it. It doesn't look like you can input the password. How are we gonna turn it on? Okay, das ist doch auffällig. Ja, find a way out. Seek a way out. Ja. It's Monokuma's plushie. You want me to punish you guys? You guys want me to punish you? Looks like this splashy talks when you squeeze the tongue. Thrills, chills, Life kills. says Monokuma now for the special prize of only $10,000. What? An advertisement? Das war alles. You want me? Okay. Aus dem Bett. There's something shining under the bed. I can't reach it. Looks like the bed is fixed to the floor. I can't even move it. Is there something thin and long? Oh yeah, let me just undo my pen. No, whatever. Oh, pliers, huh? These might be useful for something, so I should grab it. Oh Gott, was ist das denn jetzt? This looks like some kind of password. Uncompressed password. What the fuck? SM... Ihr müsst mir jetzt helfen, ne? Es ist Jahre her, dass ich das gespielt habe. Oh, Moment. Sonntag? Montag? Dienstag, Mittwoch? Ja, das passt. Das sind, Wochentage. The first letters of the date of the week are probably the password. Nein, Moment. Sonne. Nee. Können nicht mal Planeten sein. Können es nicht Planeten sein? I doubt it's that simple. Wie ist nochmal die Reihenfolge der Planeten? Oh Gott. Mars, Venus. Doch, Mars, Venus und Erde? Irgendjemand hier weiß das bestimmt. Watch the... Was? Merkur. Da passt dann aber doch nicht mit SM. SM könnte ja auch Sonne und Mond sein, aber das geht ja auch irgendwie nicht so richtig. Aber Nagito meinte doch, so einfach ist es bestimmt nicht. Mal abfahren. It says watch the news in blood. I might be cursed by just by looking at it. Saturn hast du vergessen? Wo kommt denn Saturn? Na, mal schauen. It's just a secret code. Plus, it's a pretty common one. Echt? Secret code? Nagito, do you happen to know what this means? Yeah, it's a common riddle. Oh ja, stimmt. Da habe ich ewig... Daran hing ich ewig fest. Aber ich glaube, es fällt mir gerade wieder ein. Watch the news. Na, was könnte damit gemeint sein? Oh, Moment mal. Die Edelsbrücke war doch, mein Vater erklärt mir jeden Sonntag unsere neuen Planeten, oder? Ah ja, da steht sie ja sogar. So, und? Weiß schon jemand, was mit Watch the News gemeint ist? Kann ich da schon was eingeben? I'm pretty sure I have to input a 4-digit password. Problem. Also für dieses Rätsel spreche ich die Leute jetzt mal mit meiner normalen Stimme, wenn es auch so anstrengend ist. I have a secret plan. If you input 9,999 password combinations, it will eventually open. I'll leave that mindless work to you. Ja, alt ist klein as well. Oder ich spreche sie zumindest nicht ganz so extrem. The password to open this, I have a feeling that the hint is close by.
Yes, it is. Warte, aber erstmal muss ich wieder raus. Ja, ich weiß. Also, ich habe hier ewig gebraucht, aber das steht für, wenn ich mich recht entsinne, steht das für Norden, Osten, Westen, Süden. Aber habe ich einen Kompass? Oh, Moment. Ich glaube, das soll irgendwie als Kompass funktionieren. There's something written in blood on the floor. This is the number 4, right? Number looks like a different symbol to me. Like, for instance, a symbol that you often see on maps. Das kannte ich auch nicht. Aber ich glaube, das soll heißen, dass da Norden ist. In dem Fall wäre es 3, 6. Wo ist denn hier eine Zahl? So. Hier ist ja gar keine Zahl. Da ist eine 7, aber ich sehe hier gar keine Zahl an der Wand. Seht ihr eine Zahl? Vielleicht hinter. Ah, da, 5. Okay. Oh, das können wir auch mal gleich nehmen. This is one hanger hanging in the closet. It might be useful for something, so I should grab it just in case. Jetzt spielen wir gleich Silent Hill 3 damit. There's something written in blood at the back of the closet. Looks like the number 5. These blood symbols alone don't make sense, but maybe if I combine them with something else. Ja, ja. Ups, falsche Taste. Also jetzt nochmal. 3, 6, 5, 7 dann. Ne? Probieren wir das mal. Wow, Drehwurm. Voll gemein war das im Japanischen wahrscheinlich. Ja, ja. 3, 6, 5, 7. Auch nicht. Oh, vielleicht ist es... Okay. Vielleicht heißt es ja, dass da Norden ist. Probiere ich das einmal andersrum. Ich kenne dieses Kackzeichen nicht, aber vielleicht zeigt das ja nach Süden. Das wäre dann 7, 5, 6, 3, oder? 7, 5, ja, 7, 5. Ja, 7, 5, 6, 3. Probiere ich das mal. Ja. Er wird auch schon ungeduldig. 5, 6, 3. Auch nicht. Okay. Habe ich jetzt irgendwie die Reihenfolge falsch gemacht? Was ist mit dem da? Das war, glaube ich, was anderes, was man am Schluss brauchte. Das hatte ich ewig, das habe ich auch ewig nicht verstanden, wie das gemeint ist. Nebenbei, aber da kommen wir später noch zu. Irgendwelche Ideen? Let us news show the direction. Ja, genau. Also ich hätte immer noch gesagt, dass das nach Norden zeigt. Dann wären wir mal 3. Das ist doch auch im Osten. Und das ist dann Westen und das Süden. Also 3, 6, 5, 7. Das habe ich doch eingegeben, oder nicht? Probier das jetzt nochmal. Simon kennt auch bestimmt noch die Lösung. Was stand da gerade? Das habe ich nicht gesehen. Ich habe aber gerade schon 3, 6, 5, 7. Zeige. Er hat doch jetzt noch was anderes gesagt. If you think about it logically, the letters that are written on top of it. Ja, das, also, sag bloß. Wo ist Monomi denn überhaupt da? Cool, das erste Rätsel und wir schaffen es schon nicht. Looks like you'll find a lot of stuff, but what shall we do? We can learn the details of items you find by using the left mouse button. If you move the cursor over the item and press the right mouse button, you can also use it. Yeah, what are you saying about the left mouse button, right mouse button? You don't need to worry about it, just talk to myself. Also, wish I can use these items on each other. Okay. Aha. Holen wir erstmal, was da unterm Bett ist. Vielleicht fehlt uns ja noch irgendwas anderes. So, jetzt muss ich das nehmen und da benutzen. Ah, das Key. Benutzt mal bestimmt.
eine Schere. If you use these to cut the iron bars. You're joking, right? Or is that supposed to be an indirect hint? I'm sorry. Okay, scissors. Oh, was soll ich denn damit machen? Oh, da ist auch ein Fernseher. This television looks broken. Kann ich nochmal was anderes zu dem Symbol hier sagen? Ja, wir können ja nochmal alles... So viel bleibt ja jetzt nicht mehr übrig. Sagen wir mal, das ist Norden, dann wären wir bei 5, 3, 7, 6. Stimmt das? Auch nicht. Und wenn das dann 9 ist, wären wir bei 6, 7, 3, 5. Wenn das auch nicht ist, dann bin ich jetzt nicht verwirrt. 6, 7, 3, 5. Nö. Tja. Ich werde erstmal die Schere nehmen, um den hier zu zerschneiden. This plushie, if it's talking, it might be powered by a battery. Alright, let's try cutting it open. Enough already! I didn't eat any grannies. What an outing. Cut it open right away. So there was something. A battery. Die vielleicht in den Laptop legen. Aber ich meine, Laptop funktioniert auch nicht mit solchen Batterien. So Laptop. Let's it on. Ja, ich glaube, da brauche ich irgendwie einen USB-Stick oder so für. Was mache ich denn mit der Schere? Ich glaube, wir müssen das da lösen, aber wie? MEWS. Also wenn jetzt jemand eine Idee hat, muss ich das nachgucken. Ich will jetzt auch nicht ewig rumhängen. Alrighty. Oh, Moment. 6 oder 9? Oh nein. Du hast recht, da ist ein Strich drüber. Wie gemein ist das denn? Okay, dann da wäre ich jetzt nicht drauf gekommen. Da hätte ich jetzt noch ewig rumgesucht. Dann wäre das 3, 9, 5, 7. Aha. Das war der fehlende Hinweis. A digital camera and USB stick, huh? Alles klar. Looks like there's no battery inside the digital camera. Use battery. Now we can use the digital camera. Und wofür? Mal gucken. I should check the picture that's inside. Aha. Also doch. Some recognition of last Jupiter's Saturn. Looks like a photo of a space posted on the wall somewhere. I wonder what it means. Alles klar. Ja, bitte zumachen. Dann können wir jetzt den Stick auf meinem Laptop benutzen. Just as I thought, looks like I was able to unlock the lock with this USB stick. Now I need to put in the password next. Maybe the memo that was inside the desk drawer might give the laptop the password. I got it. It's the first letter of the days of the... Oh, I got it. The first letter of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, meaning it's MTV, TFSS. Ist es nicht? Oh, what's wrong? I doubt it's that simple. Ja, gut. Isn't the name of the picture the digital camera? The answer must be... Oh Gott. Moment. Was zum... Wie gebe ich das jetzt ein? Hallo? Hallo? Wie steuere ich das? Hallo?
Nein, nicht das Fernsehen. Das wäre dann SMVEMJS. Oder? Oh, ich habe überhaupt nicht verstanden, wie ich das eingebe. Muss ich es auf der Tastatur tippen? S M V E M J S. Ah, tatsächlich. Is this Othello? Oh Gott. The fuck? What the fuck? Leave it to me. Othello ist so ein Spiel. Wie war das denn jetzt nochmal? Das hängt mit dem da jetzt zusammen. Versuche mir gerade zu merken, was da kommt. Erst sind alle außer der zweite, dann nur der letzte, dann die zwei und dann die zwei. Guck mal, erst sind alle außer der zweite, dann der vorletzte, die zwei letzten, die zwei ersten. Das wäre doch dann nichts von dem hier. Offenbar. Alle außer der zweite gibt's hier doch gar nicht. Ja? Leave it to me. Das habe ich schon beim ersten Mal nicht hingekriegt. Das musste ich nachgucken. Ach, genau. Jetzt weiß ich. Das Problem war, man musste die hier einzeln nehmen. Also ich nehme jetzt nur den ersten. Der erste leuchtet einmal, dann nicht, dann nochmal. Das wäre also 9. Falls das jetzt nachvollziehbar war. Leave it to me. Also man muss sich die einzeln angucken. So, jetzt gucken wir mal auf den zweiten. Der leuchtet nicht und dann. Das ist die 8. 8. Leave it to me. Okay. Und auf den dritten. Der leuchtet einmal, nochmal. Ja, einmal und dann nicht. Das wäre die 7. Das ist wirklich so ein einfaches Passwort, 9876 oder was? Leave it to me. Und der letzte. Ich hätte es mir jetzt eigentlich nochmal merken können. Der leuchtet, glaube ich, einmal, dann nicht und dann nochmal. Also nochmal 9. Leave it to me. Hör doch mal auf zu quasseln, du dumme Tussi. Ja, das wäre ja 9879. Ob das jetzt wirklich stimmt? Die andere Frage ist ja auch noch, wie kriege ich das auf? Ja, das weiß ich. Ach so. Muss ich die Zahl vielleicht auch da drüben eingeben? Ich kann es ja mal ausprobieren. 9, 8, 7, 9. Nee. Habe ich es wohl doch nicht richtig gemacht. Aber ich war mir so sicher. Moment, das ist leuchten, dann nicht, dann leuchten. Das war doch die 9. Oder ist es vielleicht andersrum gemeint? Moment. Gibt's auch nicht leuchten, nicht leuchten? Das wäre 6. 7, wenn ich das jetzt mal invertiere. Oh Gott. Und dann 8. Und dann nochmal 6. Das vielleicht gemeint? Leave it to me. 6. Tja, dann habe ich keine Idee mehr. Hilfe! Wer weiß noch was?
hat auf einmal geblinkt, dann nicht, dann wieder. Also da bin ich mir ziemlich sicher, dass das eine 9 ist. Leave it to me. Mal das zweite sicher gehen. Blinkt nicht. Blinkt nicht. Blinkt nicht. Blinkt nicht. Warum ist denn da dumme Fernseher immer? Blinkt nicht, blinkt nicht, blinkt nicht. Blinkt war Leave 8. it to me. Und blinkt nicht. Ja, eine 7. Und dann kam doch nochmal blinkt. Blinkt nicht. Blinkt nicht. Oh, Moment. Wieso? Das ist ein Laptop, nicht der Fernseher. Hab ich mich vertan. Das letzte war, glaube ich, blinkt nicht. Blinkt nicht. Das wäre eine 5. Leave it to me. Wenn das jetzt auch nicht klappt, dann schmeiße ich 10 Otter aus dem Fenster. 9, 8, 7, 5. I got it. This is the unlocking device to the unlocking device. We're using gimmicks that were already used to conserve energy. Ja. Toll. Aha. Und jetzt? Gibt doch mal einen Schlüssel. A keyhole again. Will we ever get a key? I believe we've already searched this room. Tap the button. Oh. Ding, ding, ding. Looks like we cleared it. With our powers combined, we were able to clear the life-threatening game. Who cares about clearing it? Why does the exit feel like it's not opening? You mean it won't open? Oh, Are you serious? It's not opening. Didn't I just tell you that? that's... It's not just the exit, even the door we entered from isn't opening. Maybe the game isn't over yet. Could it Yeah, be? is that the thing I found earlier was just joking around? Seems like you have something on your mind. When I first arrived in this room, I received a letter. A letter? I'm I sorry. thought it was just a prank, so I didn't have a chance to tell you. Enough with the excuses. Hurry up and show it to me. Oh yes, it's this. Solve the mystery of the file of that room and you will obtain the right to play the life-threatening game. About the life-threatening game, it's life-threatening roulette. P.S. You are held liable for setting the roulette's difficulty. Depending on the difficulty, I've prepared special prizes, but make sure you don't overdo yourself. I see. So that's what it meant. What does it mean? It means the games up till now were just the opening act. From this point on, it's the real performance. Life-threatening roulette. That's probably like Russian roulette. Oh, super. See, a gun came out from there. Which means I have to use that to play Russian roulette, right? Hey, Russian roulette? Then allow me. you can't. No matter what, it's too dangerous. Hey, Monomi, there's something I wanted to ask you. In all honesty, I don't really understand the rules of Russian roulette. Hey, If that's the case, load one bullet into the cylinder, then spin it. After that, point the gun towards you and pull the trigger. you can't. Wie gut, dass Nagi genug ist, das auch zu machen. Ja, wart's mal ab. Wait, you can't do that. There's a 1 in 6 chance you'll die. A 1 in 6 chance of death, which means the failure rate is only 1/6. Hey, is that rule really okay? I mean, if there's only a 1/6 chance of failing, wouldn't the game be too easy? So shouldn't it be the opposite? Remove one bullet from the gun, and then use it while there are still 5 bullets loaded. If you do that, there will be a 1/6 chance of success. Yep, that would definitely make it a more thrilling game. That's... What are you saying? Let's give it a go. Holy shit. Hold on, Nagito. What are you doing? What am I doing? Playing Russian roulette, obviously. I've only removed one bullet. So there's only a 1 in 6 chance that I'll survive. You can't. Please stop. It's not much of a talent, but even I have an ultimate level talent, you know? I'm the ultimate lucky student. But if I can't win when there's only a 1 in 6 chance of success, then what kind of ultimate talent is that? I mean, if my luck gets me killed like this,
There's no way you can really call that talent. Eine verrückte, kranke Art und Weise ist das auch noch alles logisch, was er gerade sagt. If I'm truly the ultimate lucky student, I need to survive here. Isn't that right? Please stop! Oh, that sound just now. That was the door unlocking, right? Looks like we finally cleared that final dead room. Ich glaube, sie ist halt fast tot. I'm scared of you, Nagito. Really? Oh well, let's go. The octagon should be just beyond that door. Holy shit. So this is the octagon, huh? What did this door do? Wow. Congratulations, Nagito. Oh, Well, he's here. Congratulations on clearing the final dead room. And you even challenged yourself at the highest difficulty with only a 1/6 chance of success. Here! I have a modest present for someone like you. Now then, this first. Oh, da ist das Niederzeichen auf. Das Future-Zeichen. Is this the Future Foundation's file? Didn't we already get this when we were at the roller coaster? Well, just think of it as an extension of that. Extension? Hey, what are you giving without permission? Let's see, one more special prize. Here you go. This crest, is this Hope's Peak Academies? That's right. This file, it contains your student profiles from your time in Hope's Peak Academy, meaning the profiles that you guys don't even remember. Our time at Hope's Peak Academy, huh? But after all this time, I still can't believe it. What? You mean that matter concerning your stolen school memories? I mean, a no-good person like me actually spent time with everyone else at Hope's Peak Academy? No, that's impossible. If that's true, how did I feel? Surely, I would have spent my time feeling ashamed of myself for being in the presence of such greatness. Please, whether you're upbeat or depressed, I still don't understand you at all. Oh well, anyway, I'm passing this along to you. How you use it is up to you. Thanks, I'll take a long look at it later. So if I look at these profiles, I'll be able to find out what Hajime's hidden talent is too. He'll probably be happy about it. Yeah, someone like me was finally useful. What are you laughing about? Well, I just thought it was ironic. Out of everyone here, someone like you was the one who obtained Hope's Peak Academy student profiles. Ich war mit 6 Kugeln und er überlebt es trotzdem, weil die Pistole eine Fehlfunktion kriegt. I'm not sure if you're lucky or unlucky. What does that mean? But looks like things are gonna get interesting. Yes, Nagito, you might be the one who makes things much more interesting. I don't really know what you're talking about. What are you planning? What's written in there? lie. Anyway, Monomi, Hey, you're cheating. You haven't reached the end yet. yeah. I mean, you haven't played Russian roulette yet. Nagito already did it. What are you saying? No. No. Get over here. Revenge of the final death room. No! Of course. Jeez, they're gone. In the end, I still don't understand what Monokuma was talking about, but for now, I'll leave this file for later. First, I need to investigate this room. It's not like I know how to get out of here. A refrigerator? Here? I wasn't expecting to find drinks in it, but when I opened the door and peeked inside, I see there are poisons stored in here. You could secretly kill everyone with poison. In a way, it can be considered the most powerful weapon. But in that case, you'd have to ignore the rules. Regardless, it's slightly different than an ultimate weapon. Something called ultimate should make my heart dance with joy. Axes, swords, hammers, metal wires. There's a lot of items here that could be used as weapons, but I don't see anything that looks like it'd be the ultimate weapon. I wonder where that so-called ultimate weapon is. A window? Why is there only one window in a place like this? It looks like there's some kind of hidden meaning to it, but in actuality, what could it mean? In my mind, I entertained various possibilities as I walked slowly toward the window, and then, the moment I peeked out that window... Huh? This is...
what I actually saw outside that window, it was completely different from any possibility I had in mind. I see, so that's what it was. What I saw outside this window, if I start piecing it together and think about it, yeah, I see. Seems finally starting to get a larger perspective of the funhouse with this. This door on the floor? Isn't this the first floor of Strawberry House? Could this door lead underground? Based on the sketch, there shouldn't have been a bunker. No, maybe what lies beyond this door? Things are finally getting interesting. Amazing. As expected of a place that cannot be reached unless you clear the final dead room, thanks to how I arrived here, all the separate pieces seem to have connected together in one fell swoop. A chain reaction culminating in the truth, all thanks to just one clue. I know that now is not the time to enjoy things, but this is definitely a good feeling. Especially that window. That's right, everything became connected from there. Thanks to that window, I realized the mystery of the ultimate weapon and the funhouse. Now all I have to do is tell everyone else about this. But before I do that, I should finally take a look at the file I received from Monokuma. Especially if it's everyone's student profiles from their time at Hope's Peak Academy. That's important. I cautiously opened the file and read it carefully, taking care not to miss a single letter. Carefully. Huh?